Tus no mas nrau mas zoo saib xwb xwb na. Paj Neeb Vaj tus yuav coj rau nrau nrog Mos Xab Vaj tus na. Saib sij hawm nrau cas, tus no nyuj yuav tshiab los na, yuav los nag hmo xwb na. Sij hawm nrau cas. Rau heev tiag tiag. Peb mus saib lawm, seb raug cas lawm. Saib lawm, rau heev tiag tiag lawm. Saib lawm. Raug kiag tej qaum pob ntseg no ntag na. Loj tas tas li. Heev tiag tiag na, ces peb mus saib tim seb raug cas na, tus no los heev tiag tiag li, tsis tau siv ib tug kiv li. Saib lawm, tus no loj tshaj tus no. Txawj tas tas tus no. Nyuj yuav los tshiab xwb txoj no mas tab tseem ciaj taws kawg. Ua hais tias kos kos caj dab rau xwb na, tus no na kuj tsis hnyav. Heev tiag tiag tus no na. Qhov tsab txog nrau raug kiag los ntag, yuav luag kwv ntag na. Yuav luag raug ntag na. Heev tiag tiag li. Txawj kawg tus no na.